Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semua, bagaimana kabarnya? Baik-baik saja, mudah-mudahan semuanya kita baik-baik ya. Kali ini saya akan membagikan bagaimana cara tips mendapatkan backsound yang non copyright ya. Nah, ini caranya mudah sekali teman-teman semua. Kita harus masuk ke channel kita sendiri, ke YouTube studionya ya. Di YouTube Studio. Nah, kita langsung saja ke bagian koleksi audio ya. Koleksi audio ini nanti di sini sudah ada musik gratis sama efek suara ya. Jadi kalau efek suara biasa ada yang tangan juga ada yang suara air ataupun suara senjata, alarm juga ada ya. Jadi tinggal pilih aja sebetulnya ya, kayak ini suara alarm. Nah, kayak gini. Ini cocok buat video kita apa nih gitu kan? Atau suara pesawat ya, yang menu. Dengaran ya. Nah ini dan seterusnya, atau suara pesawat lagi terbang ya, dan lain-lain sebagainya, sampai ada suara alien nih. Saya juga nggak tahu suara nih, horor banget ya. Oke ya, bisa ya, gampang ya. Jadi tinggal pilih aja di sini ya. Oke, nih banyak ya pilihannya. Baby cry, ada baby cry. Ya. Jadi nggak usah ngerekam bayi kita lagi nangis, aku dijewer dulu atau dicubit-cubit dulu biar nangis. Ini aja udah pakai ya. Sampai ada pilihannya baby cry long, berarti lama nih nangisnya. Nah, seperti ini ada juga ya. Ya, gratis itu ya, gratis. Banyak ya. Jadi silakan bisa dipilih coba yang clap. Hand clap. Ada kan tepuk tangannya ini, atau clever agak lama jedanya gitu ya. Oke, sekarang yang tim. Nah, gitu ya. Nah, atau pakai ada finger flick. Kayak tukang bakwan ini. Lucu. Oke, auto ada yang battle-nya nih, seru nih pas ini. Seru. Oke, gitu ya. Itu efek-efek suara ya yang bisa kita download. Oh iya, tadi saya lupa. Nih cara downloadnya gampang tadi. Misalkan tadi hand clap close tadi ya. Ini langsung aja. Kalau sudah dapat, kita setuju, download aja di sini ya.
udah muncul. Cepet sekali ya, tergantung kuota, cepet. Nah sekarang kalau yang buat backsoundnya, musik gratisnya, kita cari di sebelah sini ya, banyak sekali ya, sampai ribuan. Ini saya juga belum semua ini ya, tapi yang sudah saya kenal kayak ini nih, Dance Mammoth. Ini bagus. Dance of the Mammoth ya, dari The World Order. Nah kalau udah cocok tinggal kita download ya. Nah oke. Oh sudah siap kita pakai. Kita cari lagi yang lain ya, coba. Mungkin kalau yang sudah saya pernah ini nih, kayak Over the Calm, itu enak sekali ya, saya senang sekali nih. Lagu musiknya tidak terlalu ini ya, kalem. Selalu saya pakai ya, backsound video saya. Dramatisnya ya. Kita cari lagi yang sifat-sifatnya menginspirasi nih, Hero Ashton gitu ya, dari Chris Hagen ya. Cocok ya, ini tinggal direkam aja. Nah ini juga tinggal download aja. Ya, jadi teman-teman gampang, kalau sudah tinggal download aja kalau udah selesai ya. Oke, itu beberapa backsound atau dan efek suara yang teman-teman dapatkan. Nggak usah jauh-jauh cari download, dan sudah ada di YouTube Studio kita ya. Oke. Mungkin itu yang bisa saya berikan, sampaikan, share untuk saat ini. Terima kasih, semoga bermanfaat. Balik lagi nanti di tips berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, jangan lupa tekan subscribe dan loncengnya.